tulis juga saja ini. Akhirnya, kutulis juga saja ini, Corona. Meski telapak tanganku dibalut ragu, sebab kami masih satu, masih seperti dulu-dulu. Tapi kini kami menghitung jarak, membuat batas-batas dan tabir hitam, hingga harap kami terkurung dan rindu kami menggigil beku, semakin membeku kaku. Corona, kembalilah ke asalmu. Jangan singgah lagi di raga kami. Jangan masuk lagi ke jantung kami. Jangan ganggu napas kami. Jangan rusaki hati kami. Jangan kacaukan otak kami, hingga kami punya pikiran yang terganggu. Jangan engkau masuk ke iman kami, hingga kami lebih takut padamu, mengalahkan takut kami pada Tuhan kami. Corona, jangan ganggu kami lagi. Lihatlah cucuran air mata kami, air mata para pedagang asongan yang di dagangannya tak laku, sebab para pembeli mengurung diri, jalan-jalan sunyi dan teramat sepi, karena kami takut padamu. Lihatlah cucuran air mata sopir-sopir angkut yang berangkat pagi pulang malam, sepi penumpang, sebab orang-orang mengurung diri tak kemana-mana, sebab mereka takut dan khawatir engkau ada dalam angkot itu. Engkau tahukah berapa banyak sudah berapa rumah-rumah ibadah kami terkunci dan sepi, sebab orang-orang dilarang datang, dilarang berjemaah, karena kami khawatir engkau ada di antara kami. Kami tak ingin tertular dan menularkan virus-virusmu. Kini kami saling curiga pembawa dirimu, curiga pada orang-orang yang datang dan pulang desa, curiga pada orang-orang asing yang datang dan pulang ke negerinya, sebab kami khawatir engkau ada bersama mereka. Sebab itu, kami tak lagi berjabat tangan tanda keakraban. Duduk kami kini berjarak semakin jauh. Kami takut nanti hati kami juga akan semakin jauh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luapan kerinduan, ketakutan yang bersangatan telah membuat cinta semakin berjarak, kasih sayang semakin merenggang. Padahal dekat tapi berjauhan, dibatasi jeruji-jeruji besi kerisauan. Hanya di secari kertas putih perasaan diluahkan, hanya lewat lambaian tangan kerinduan dilepaskan, teriring doa yang dipanjatkan, semoga engkau di sana sehat dan bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di negeri radikal. Selamat datang di negeri radikal. Negeri berdaulat yang serahkan tanah, harta, dan rakyat demi tegaknya bangsa ini. Negeri kaya yang rela minyaknya dikuras, tak bersisa demi kokohnya bangsa ini. Negeri hijau yang diam hutannya dilapah demi upeti untuk tuan-tuan bangsa ini. Negeri makmur yang rakyatnya rela mati seperti anak ayam di lumbung padi. Selamat datang di negeri radikal. Kami rela dilumat agar bangsa ini menjadi kuat. Kami rela melarat agar bangsa ini hidup terhormat. Kami rela merempat agar pancang bangsa ini tidak berkarat. Tapi ingat, kami tidak pernah rela untuk diumpat-umpat. Selamat datang di negeri radikal.
Bukan negeri pengemis yang sanggup menggadai marwah agar perut terisi. Bukan negeri pengampu yang sanggup melacur diri untuk sesuap nasi. Bukan negeri pengumpak yang sanggup menjilat untuk memberi makan anak bini. Juga bukan negeri keparat yang dapat kau maki sesuka hati. Selamat datang di negeri radikal, pecundang. Terima kasih. Judulnya Gadis Kecil dan Harum Setangga Ibu di Tanah PMNH dalam gelisah keduanya. Pagi itu senyum terukir di bibirnya, wajahnya penuh cahaya. Setangkai bunga di tangannya semerbak kemana-mana. Sementara wajah langit di musim ini belum sempurna warnanya, masih menyembunyikan sekeping luka tentang kabar derita dan segenggam gelisahnya. Dari parkiran halaman itu telah kucium aroma bunga. Embun pagi yang basah mengiringi sejuk pertemuan dengannya, menyatu dalam balutan hangat peluk mesra. Seketika pasang-pasang mata saling tatap menyapa. Semoga esok kembali bersua. Tragedi ini telah mengurung kita dalam cinta, dalam sunyi dan hening bicara. Ucap mereka bahagia. Apa kabar negerimu kawan? Semoga tiada kedukaan dan gelisah yang memamahnya. Maret 2020. Terima kasih. Titian nama jurang nama. Hati ketam muntahkan pada gelombang. Pergi rakit jambatan titian nama jurang nama. Generasi berkepala pelita kirimkan ke samudra guru. Kelak kembali pulang dirinya mencari lentera di negeri cahaya. Aku merindumu di buku-buku emas, barisan muda baca, majelis tuah nama. Aku menunggumu di tahta tertinggi negeri, di singgasana sultan, di ikon zaman. Pada debar negeri kau denyut, pada kibar bendera kau angin, pada nyanyian bangsa kau nada. Paling tatap padamu. Jadilah jambatan titian nama, julang nama. Rebut abad kita. Indonesia menyapa, Indonesia menyapa. Dengan bahasa dulu kau titik padanya. Dunia
hafal jejak di jambatan itu. Kita tetap ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taman Kota Layu mengingat mati. Pagar beku dari batu kaku-kaku melahirkan rindu-rindu kepada yang satu. Dalam kamar layu tersungkup bagai orang bisu-bisu. Kota kerinduan, taman layu, kota keabadian. Di sini kamar kematian bagai dalam botol-botol khamar. Tempat menyemai mabuk juga sujud. Ada setiap nama yang tertulis pada nisan. Yang nampak dari kisi-kisi pagar itu. Barisan kuburan berpayung hitam, putih ditimpa hujan, disengat terik ada rembulan juga. Tetapi gerhana lebih pekat menatap kota itu. Bentangan sayap Jibril, ada yang berharap begitu. Atau payung-payung rahmat dari Tuhan. Lalu lalang orang-orang siang malam, cuma menatap sedih menanti panggilan gundah. Pagar kaku dari batu-batu beku-beku hanya saksi dari setiap perangai lucu yang kita pentaskan kemarin itu. Lalu tersungkup dalam taman kota layu. Terima kasih. Burung-burung Donggala, peburung yang menetas di lembah-lembah kalbu, mengepak sayap antara gemeretak bumi dan tajam tombak ombak di Palu, Sigi dan Donggala. Di pucuk pasang gelombang mereka terbang, hinggap di rantik awan, lalu meninggi ke langit rindu, menunggu takdir di helai daun bidara Sidrat Al-Muntaha. Engkaulah sekumpulan burung, mungkin hijau, mungkin putih, yang terpilih oleh kasih, yang ditimbang dengan sayang, yang ditampi oleh cinta tak bertepi. Di Palu, Sigi dan Donggala, setiap rekah mendalamkan hidayah, setiap deru memakrifatkan rindu, setiap hempas menyatakan timpas, lalu engkau pulang dengan iman yang membilang. Dari Palu, Sigi dan Donggala, beburung terbang berpacu, hinggap di taman perjanjian yang penuh bunga dan aroma. Aku hanya dapat termangu menunggu waktu kelak entah kemana menuju. Ikuti terus channel YouTube Star TV Bengkalis, berisi informasi dan hiburan serta motivasi kehidupan. Dadah.